Bore da, siwmai, a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma ar gyfer Sul y Mamau. Croeso mewn, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus, bod chi wedi agor Adobe Express efo ni trwy hwb, a bod chi'n barod i fynd. Mae dwy weithgaredd hwylus iawn gyda ni i chi bore yma, felly ewch i'r dudalen weithgareddau sy'n sgrolio fan ar waelod y sgrin, adobe.l/mam26, adobe.l/mam26, mae'n sgrolio fan ar hyd gwaelod y sgrin. I weld beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi ac i ddwy'n ychydig bach o'r sgrifen wrtha i hefyd siwr o fod. Right, cofiwch athrawon bod modd i chi oedi y wers fyw os mae pethau'n symud ychydig bach yn rhy gyflym i'r dosbarth, yna mae croeso i chi wasgu pause i oedi'r fideo ac yna cario ymlaen gyda'r wers. Ta pryd bynnag mae'n eich siwto chi ore. Right, wel, dewch i ni gael mynd i weld beth ni'n mynd i fod yn neud yn ystod y wers heddi gan agor y dudalen weithgareddau. Dyma hi fan hyn. A fel ddwedais i, llwch chi ddod fan hyn. Be nes i wneud, mae da fi Adobe Express fan hyn ar agor, a drws nesau Adobe Express, nes i agor tab arall ar cyfrifiadur fan hyn, a nes i deipio mewn adobe.l/mam26. Iawn, a mwyn wedi dod â fi i'r dudalen hyn. Wrth gwrs, os oes da chi iPad, neu ddyfais arall sy'n chi sganio cod QR, yna allwch chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin nawr, a bydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma hefyd. Right, nawr, unwaith chi ar dudalen yma, wrth sgrolio lawr, allwn ni weld beth yw'r ddwy weithgaredd ni'n mynd i fod yn ei gwneud heddi. Ar weithgaredd gynta, dyma ni, ni'n mynd i fod yn dylunio clawr blaen papur newydd. Creu clawr blaen epig yn dathlu'r pethau gorau am eich mam, neu allai fod am berson arall positif yn eich bywyd, mam gi, aunty, rhywun yn eich bywyd chi sydd yn neud pethau na mae mamis yn neud. Right, nawr te. Ar gyfer ein gweithgaredd, ar gyfer ein clawr blaen papur newydd, i ni mynd i roi enw i'r papur newydd. Nawr, enghraifft sydd da fi fan hyn yw y byd heddiw. Nawr, hwnna'n ni'n eitha syml, ond allech chi wrth gwrs roi enw eich tref neu eich pentref agosaf chi, fel enw'r papur newydd. Chymod, allai fe fod yn rhywbeth fel newyddion Caerfyrddin, neu allai fe fod yn rhywbeth fel Chronicle Caernarfon, bydde hwnna'n un da. Felly meddyliwch am enw i'r papur newydd. Iawn, a wedyn fyddwn ni yn rhoi pennawd. Mae pennawd yn rhan pwysig iawn o glawr blaen papur newydd. A'r un sta fi fel enghraifft fan hyn yw mam yn cyrraedd y brig eto. A yn y papur newydd yma, mae'n mami fi, Wendy, sy'n dod o borth yr yd wedi cael ei chyroni yn fam orau'r byd am y 6 flwyddyn yn ôl. Sa'n bod beth i gwyddo 7 mlynedd yn ôl, sa'n siŵr, ond na fe. Mae ffynnon ellai sy'n agos at y teulu yn cadarnhau. Mae hi'n wych. Does neb arall yn dod yn agos iddi. Fel bod ni'n gwneud erthygl papur newydd yn dathlu eich mam chi. Felly, llwch chi newid sy'n eisiau chi gael Wendy Jones, llwch chi newid hwnna i enw tybwy sy'n siwto chi. Iawn? Fi'n siŵr bydd mam yn hapus iawn os mae pawb dros Gymru yn gweud mae hi yw'r fam o'r yn y byd. Ond llwch chi newid yr enw a wrth gwrs enw'r pentre, fan hyn, i siwto chi. A wedyn mae papur newydd ddim yn gyflawn heb hysbysebion. Felly newn ni roi hysbyseb neu ddwy ar y gwaelod. Nawr pethau addas ar gyfer Sul y Mamau bydde felly taleb i fynd i'r spa.ima.cymru. Mae hwnna'n ticlo i sef bod. Spa.ima.cymru. Fe eisiau fi greu'r wefan na, fi'n credu. A wedyn blodau cardiau rodd, siocledi a champagne. Llwch chi brynu reina yn siopmaredydd.cymru. Dyw'r gwefannau yma, ffrindiau, ddim yn bodoli. Wel, a gwir, dwi'n wedi checo, felly bod nhw, sa'n bod. Ond dwi ddim wedi bwriadu bod y gwefannau hyn yn bodoli. Just joke yw e. Iawn? Felly, llwch chi newid enw'r pethau yma. Felly, mae'ch siop chi yw e. Gwefan eich siop chi fydd hwn. Right, os ych chi moyn y testyn yma ar PDF, llwch chi glicio ar y botwm yma fan hyn. Os ych chi ar iPad, dalwch eich bus lawr yn hir a dewis Open in Background i agor hwnna fel hyn ar tab arall yn y PDF. Mae'n haws i gopio a glido
o'r PDF hyn. Chi'n gweld pan i fi'n dewis testyn fan hyn, mae'n rhoi'r botwm bach yn fan hyn copy text sydd yn ddefnyddiol iawn. Right, come on draw ni i Adobe Express i ni gael dechrau creu yr clawr blaen papur newydd yma. Right, dyma ni ni ar Adobe Express. Mae eisiau fi fod yn defnyddio Express yn Gymraeg wrth gwrs, felly i newid iaith Express o'r Saesneg draw i'r Gymraeg. Y gyd sydd eisiau ni wneud yw clicio ar yr avatar lliwgar yn y cornel top ochr dde. A mewn fan hyn wedyn ni'n mynd i'r settings, ac yn y ffenest settings, y ddewislen gyntaf fan hyn, cliciwch arno fe ar dewis cyntaf gewch i'r dop restr yw Cymraeg. A dyna ni, wedi newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Cau'r ffenest na lawr. A dyma ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Right, wel, ar gyfer yr clawr blaen ma, dwi'n mynd i glicio ar y botwm pink sy'n gweud creu poster. Dyma ni. A i ni'n barod i fynd. Nawr, beth sy'n hwyl am greu papur newydd yw bod popeth yn gweithio mewn blociau. Felly, gewn ni weld nawr pa mor rwydd yw hwn i ni gael gosod pethau mas. I fi mynd i ddechrau gan roi bloc mawr D yng nghanol y papur. I ni gael dechrau meddwl am ble mae'r erthygl i hun yn mynd i fynd. Felly, dewch i ni gael ychwanegu sgwarin mawr D. Felly, dwi'n dod draw i'r chwith i ychwanegu cynnwys, a dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. O dan elfennau, dwi'n mynd i sgrolio draws i'r siapiau. Dyma ni. A dwi jyst yn moyn sgwarin D. Dyma ni. Perffaith. Os nad yw e'n ddi, chwch chi glicio i newid lliw y sgwarin fan hyn, ond mae hwn yn berffaith. Right, nawr, dwi'n ddod draw fe. Nawr, dyw pethau ddim fel arfer yn mynd reit i ymyl papur newydd, mae yna fwlch bach. Felly ni'n mynd i gadw, chymod, ymyl wag o amgylch yn papur ni. Dyma bach yn fwy o ymyl na. Right, dyna ni. Nawr, mae hwnna'n rhoi lle i fi gael enw'r papur newydd lan ar y top fan hyn. A mae lle dy fi fan hyn i hysbyseb neu ddwy, falle cod bar fan hyn, barcode, i rywun sy'n prynu'r papur newydd. Mi'n credu bod hwnna wedi dechrau pethau bant yn dda o ran cadw lle i bethau. Felly ar y sgwarin mawr D na, dyna ble fydd yn erthygl ni, y stori a llun arbennig ni'n mynd i gynhyrchu. Bydd rhain am mynd fyna. Right, iawn. Wel, nesa te. Mae eisiau ni gael enw'r papur newydd. Felly, dewch i ni glicio ar am testyn. Ychwanegwch i'ch testyn. Dyma ni, mae blwch testyn da ni fan hyn. O, mae'r testyn na'n wyn, ydw e? Ydy. OK, wel, na i roi fe dros ben y D te, fel bod ni'n gweld e. Right, a dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn enw'r papur newydd. Felly'r enghraifft sydd da fi fan hyn yw y byd heddiw. Ond allwch chi wrth gwrs newid hwnna i unrhyw chi moyn. A chymod be, felly na i roi Chronicle Caerfyrddin mewn. Chronicle Caerfyrddin. Iawn. Nawr, dwi'n mynd i ddewis cynllun testyn dynamig. A ni'n mynd i ddefnyddio tipyn bach o cynllun testyn dynamig ar y dudalen yma. Achos eto, mae hwnna rhywbeth sy'n digwydd lot ar bapurau newydd yw bod pob darn o destun yn llenwi y dudalen cymaint o phosib. Right, nawr, o amgylch hwn, dwi eisiau sgwarin coch, dwi'n meddwl. Felly, i ychwanegu siap petriol coch tu ôl i enw'r papur newydd, dwi'n mynd i ddod i'r effeithiau. Sgrolio lawr, a chi'n gweld, mae yna fotwm fan hyn, bocs. Na ni. A dwi eisiau newid yna, mae'n liw melyn ar y foment, felly licen ni newid yna i fod yn goch, felly dwi'n mynd i glicio ar y bocs yna eto, a nawr allai ddewis lliw coch hyfryd fan hyn. Right, nawr bod fi'n gwneud hwnna, allai ddod lan a hwnna i'r top. Ffitio fe, yna ni, fel yna, gret. Nawr, allwch chi wedyn benderfynu, ydych chi'n moyn i'r testyn i fod yn wyn neu yn ddi? Nawr, dwi'n meddwl bod y gwyn yn gweithio neis, ond dwi'n meddwl bod eisiau bod y testyn yn fwy trwchus. Felly, dwi'n mynd i fynd nôl i'r golygu, a dwi'n mynd i fynd i chwilio nawr am ffont trwchus. Nawr,
allwch chi chwilio am ffont drwchus gan deipio mewn fan hyn, rhywbeth tebyg i ultra neu black. Mae reina yn ffontiau trwchus fel fe. Os ni teipio mewn ultra mewn fan hyn, chi gweld? Mae cwpl o rai fan hyn i gael. O, mae rai nhw'n ultralight. Wel, dyn ni'n mynd ultralight. Na gen. Neu, os i ni'n rhoi mewn black buttle ac C, dyma ni, chi gweld chi'n mynd i gael ffontiau trwchus. Unrhyw beth, na fe, chi gweld unrhyw beth sydd â black, mae e yn ffont trwchus. Mae llwyth o enghreifftiau da fan hyn. Hwna ni'n da nawr, Alexandria. A hwnna, Alibaba Sands. Right, felly dwi'n mynd i fynd trwyddo nawr a meddwl pa un dwi eisiau defnyddio. Fi'n credu bod fi'n mynd am hwn, Cairo Black. Ydw, right, ni ddewis hwnna. Na ni, a chi gweld nawr pa mor gryf mae hwnna'n edrych lan yna. Right. Nawr, drws nesaf iddo fe, yn y bwlch yma fan hyn, mae eisiau ni i roi lawr bod hwn yn rifin arbennig ar gyfer Sul y Mamau 2026. Felly, dewch i ni gael dyblygu enw'r papur newydd. Dyblygu. Draw o fe, fan hyn. A dwi'n mynd i newid hwn i ddweud rhifin arbennig, special edition, rhifin arbennig, colon, felly dal y shift lawr a gwasgu bottom drws nesau, colon, Sul Mamau 2026. Gret. Nawr, dwi'n mynd i weld os fersiwn ychydig ysgafnach o'r ffont yma i gael. Chi'n gweld Cairo, oes mae lot o wahanol ddewisiadau fan hyn. Felly, dwi'n mynd i cadw'r black ar gyfer enw'r papur newydd. Felly, ar gyfer hwn, felly na i ddod lawr i rhywbeth fel regular neu'r semi-bold yma mwyn yn un da. Felly, na i ddewis hwnna. Na ni. A nawr, dewch ni gael gweld pa mor dda allwn ni ffitio hwn drws nesa i enw'r papur newydd. Na fe. Gret. A be dwi'n mynd i wneud yn ola yw newid lliw y bocs yma. Dyle hwn ddim fod yn sefyll mas quite cyment ar teitl. Felly dwi'n mynd i newid lliw y bocs. Felly draw o fi i'r effeithiau. Lawr y gwaelod. A fan hyn mae'n dweud sharp. Nawr fan hyn, dwi'n mynd i newid lliw y sharp gan glicio fan hyn ar y coch. Beth am newid y sharp yma i fod yn felly lliw air, felly. Gret. A nawr bod fi wedi newid lliw yr sharp i'r air yma, felly bod eisiau newid lliw y testyn hefyd, oherwydd mae'r gwyn a'n anodd i'w ddarllen, yn dweud. Felly, dewch ni gael clicio ar lliw y testyn. Nawr, allan ni fynd i ddi, neu allan ni fynd i'r coch sydd da fi ar tu ôl enw'r papur. Mae hwnna'n gweithio neis, y coch na gyda fi eto, yn ailadrodd y coch. Right, mae hwnna'n edrych yn gret. Lico hwnna'n fawr. Nawr, falle bod chi'n moyn gorfodi pethau fel, can i Sul yn fawr, fyna. Ie, na ni. Neu falle bod chi'n moyn Sul y Mamau, fel na falle. Ie, mae hwnna'n well, yn dweud. Rhifin arbennig, Sul y Mamau, 2026. Nawr, os ydych chi'n meddwl wedyn, dwi ddim yn gallu mynd digon llydan, mae tric da fi i chi. Y tric i gael hwn yn union y lled licio chi yw i agor y bwlch rhwng y llythrenau. Ia, felly gyda hwn wedi ddewis, beth dwi'n mynd i wneud, ydw draw i golygu fan hyn, a mae da chi 3 dot bach. 3 dot bach mwy. A fe welwch chi bwlch rhwng llythrenau. A chi'n gweld, os i fi yn agor hwnna lan, mae wedi rhoi mwy o fwlch rhwng pob llythyren, a mae'n meddwl bod fi wedi gallu llenwi y top fyna yn daclus iawn. Right, wel, beth chi'n meddwl hwnna, ffrindiau? Fi'n credu bod hwnna'n ddechrau arbennig o dda i'r clawr blaen y papur newydd yma. A mae'n amser i ni nawr i feddwl am y penawd, yr headline. Felly, bant â ni.
Nawr, beth da fi fan hyn yw, mam yn cyrraedd y brig, eto. Felly, fi'n mynd i gopio hwnna, dewis y testyn, copy text. A dwi'n mynd i ddod nôl i Express, a dwi'n mynd i ychwanegu blwch testyn newydd, ychwanegwch eich testyn, a glido hwnna mewn. Iawn, llwch chi glido fe mewn gan glicio ar y 3 dot, a glido. Right, wel mae hwn hefyd yn mynd i fod yn gynllun testyn dynamig. A gan bod hwn yn mynd i fynd ar yr sgwarin mawr D yma, mae'r testyn yma yn mynd i fod yn win. Iawn. Nawr, dwi'n meddwl allai fynd nôl, falle nid yr holl ffordd i'r black, ond dwi'n sicr yn gallu mynd i'r bold. Ydw. Nawr, dewch ni gael gwirio'r bwlch llythrennau. Mae hwnna i weld yn eitha agored i fi ar fod. Felly na i ddod lawr ar bwlch llythrennau chydig. A nawr te, dewch i ni gael roi hwn lan fan hyn. 2 linell? 3 linell? Na, 2 linell dwi'n meddwl. Hwna'n eich yn gred. Chymod be, fi'n mynd i ddod lawr ar bwlch y llythrennau to. Na fe yn agosach. Hefyd y bwlch y llunellau. Fel bod ni'n cael y 2 linell yn agosach at ei gilydd. A nawr dwi jyst yn mynd i wneud siŵr bod hwn yn llenwi'n daclus ar draws y bocs D. Hyfryd. Right. Wel, mae hwn yn dod mlaen yn wych. Hapus gyda enw'r papur newydd. A'r rhifyn arbennig, a hefyd nawr mae'r pennawd yn edrych yn gret hefyd. Reit, nawr te. Mae eisiau ni nawr i gael llun a stori. Felly, dewch ni gael y llun yn gynta, a wedyn y stori, dwi'n meddwl. Nawr, ar gyfer y llun, dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd yn defnyddio deallusrwydd artificial. Ni'n mynd i defnyddio AI i gynhyrchu delwedd. Felly, llwch chi fan hyn ddisgrifio'ch mam chi os ych chi eisiau i gael trial cynhyrchu llun ohoni yn ennill gwobr mam orau'r flwyddyn. Right, felly, dwi'n mynd i ddod draw i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Right, mewn fan hyn. Nawr, meddyliwch am y siap. Os a fi am sgwar, yna mae e'n mynd i, chymod, dwi eisiau llenwi hanner hwn gyda llun a'r hanner arall ar gyfer y testyn. Felly na i chi mynd am un, chymod, llydan, a bod y testyn o dan o fe, neu chi'n mynd am un, chymod, ar i fyny, a bod y testyn yn gallu dod lawr ar ochr chwith. Ond dwi'n meddwl bod llun sgwar yn mynd i fod yn dda fan hyn, oherwydd mae sgwar yn mynd i lenwi'r bwlch dinas i'r ôl, ynddo e? A wedyn bydd ddim lle da fi i'r testyn i hun, i'r stori. Felly dwi'n meddwl ar gyfer hwn mae ar i fyny sy'n ei fwy o synwyr i fi. Chi'n gweld, achos pan fydd y llun wedi cael ei gynhyrchu, bydd e'n gallu ffito mewn yn daclus fyna, a mae lle da fi wedyn i'r stori i fynd drws nesaf iddo fe. Iawn. Right, beth licen i weld fan hyn te? Wel, dwi mynd i deipio mewn fan hyn te. Menu. A wedyn llwch chi roi tia oedran cywir eich gyfrach yma. Menu yn ei 70au fi mynd i roi. Siŵr bych chi'n rhoi rhif yn is fyna, felly 40au, felly. Neu 30au, neu 50au, menyw yn ei, neu 20au, menyw yn ei 70au yn dathlu ennill gwobr. Right, menyw yn ei 70au yn dathlu ennill gwobr. Be ddwedwn ni te? Can i just cael hwnna? Allen ni weid bod ni moyn bod, chymod, tan gwyllt yn y cefndir, neu rhywbeth fel yna, bydde hwnna'n hwyl, bydde fe. Neu ni'n just gadael e fel la. Menyw yn ei 70 yn dathlu ennill gwobr. Llawer o bobl yn dathlu. Llawer o bobl yn dathlu yn y cefndir. Iawn. Felly bod i ar lwyfan. Menyw yn ei 70au yn dathlu ennill gwobr.
ar lwyfan. Right, nawr cywch chi ddechrau meddwl am beth mae hi'n gwisgo. Felly, gwisgo siwmper gynnes. Mae mami fi wastad yn gwisgo siwmperi cynnes fel fleece neu rhywbeth fel yna. Gwallt, llwyd, spectol. Mae'n gwisgo spectol bach tenau. Spectol tenau. Sgwna hwnna. Triwn ni hwnna. Right, triwn ni fe. Felly bod fi rhoi gormod o bethau mewn hwnna. Gen i weld nawr. Right. A ni'n mynd i glicio cynhyrchu. A pan dyn ni. O, mae rhywbeth dyw Firefly ddim yn hoffi bod fi wedi teipio fyna. Right, falle newn ni... Dyn ni pethau mas. Dyn ni hwnna mas. Gwallt, llwyd... Ie, yeah, credu bod ni'n iawn. Trwy fe to, cynhyrchu. Na, oce, right. Mae rhywbeth i fi wedi teipio fyna. Dyw Firefly ddim yn hoffi. Right, chymod be, fi'n mynd i symleiddio hwn. Na i just adael fel oedd e da fi. Menyw ni 70au yn dathlu ennill gwobr. Llawer o bobl yn dathlu yn y cefndir. Right, trwy hwnna. Ha! Oce, menyw trwy ni 70 oed. Yn dathlu ennill gwobr, trwy hwnna. Na! Beth sy'n mynd mlaen ma le? Right, trwy ni hwnna. Heb hwnna de. Menyw 70 oed yn dathlu ennill gwobr. Wel. Beth sy'n o'i le? Menyw... Well, right, dewch ni gael gweld. Ewn ni nôl i'r peth symla posib. Menyw 70 oed. Right. Wel, mae'n bodlon i fi gael hwn. Right. Pwy air de? Pwy air oedd... Chymod, dyma Firefly yn edrych ar yn ôl ni. Mae'n gwirio beth ni'n teipio. Right, nawr de. Menyw 70 oed yn ennill gwobr. Trwy ni hwnna. O de. Ydy, mae'n gweithio o'r un nawr. Felly, os ych chi'n cael trafferth gyda'ch prompt, fel yn amlwg iawn dwi'n newydd gael trafferth gyda, haha, cool, cut it off. Os ych chi'n cael trafferth gyda'ch prompt, fel dwi newydd wneud, yna, chymod, symleiddwch e. Mae hwnna'n chi'n gret, yn dwi. Nawr, smor ein rhy wael o gwbl, ond... Yna beth yw, dyw mami fi ddim yn gwisgo jackets fel a, felly siwmper gwisgo siwmper gynnes. Trwy ai just ychwanegu hwnna. Ond chymod beth, mae'r llun yn gret heblaw ni. Na'r unig beth fi'n credu sydd way off yw'r dillad. A'r mwclis, felly. Ond, a fi ddim i wneud gorfod o ffys am hwnna. Felly, ar brofwch chi nawr, dyma hora ni, na'r math o siwmper i fi'n siarad yn bwyty. Ie, right. Pa un a fi am de. Wel, mae'r spectol na yn eitha tebyg i rai mam, felly ai bod na fi'n gwrdd wobr na hefyd. Right, nawr te. Mam yn cyrraedd y brig. Eto, dyna'r llun fyna. Gwych. Mae'n edrych yn gret ar y clawr blaen y papur newydd yn dweud. Felly, arbrofwch chi gyda'r disgrifiad, y lleoliad. Nawr, chymod, mae wedi rhoi pobl yn y cefndir. Beth bynnag, felly, o ddim angen i fi deipio hwnna. Fi'n hoff iawn o'r goleadau yma hefyd o amgylch i lle. Felly, mae hwnna'n greu. Fi'n licor wobr hefyd. Y tarian na sydd â hi. Right. Testyn de ar gyfer y stori. Am testyn, ychwanegwch eich testyn. Gwyn yn gywir fan hyn, Gwyn dwi eisiau. Felly dewch i ni gael cydio yn yr
yn yr erthygl, mae Wendy Jones o Borth yr Yd wedi cael ei chyroni'n fam orau'r byd am y 6 flwyddyn lynol. Mae ffynonellau sy'n agos at y teulu yn cadarnhau. Mae hi'n wych, does neb arall yn dod yn agos iddi. Copio hwnna a draw y fi a glido fe mewn. 3 dot glido. Right, nawr, mae eisiau hwn i ffito yn y bwlch sydd da ni fan hyn. Nawr, rhywbeth ych chi'n gweld yn aml ar bapur newydd yw unioni'r testun. Felly, dwi ddim wedi enlunio i'r chwith, dwi ddim wedi enlunio i'r canol, dwi ddim wedi enlunio i'r dde, mae wedi gyfiawnhau neu wedi unioni. Sy'n meddwl bod yn llenwi, chi'n gweld, beth bynnag yw hyd y linell, sef ots faint o eiriau sydd yn y linell, wneith wasgaru nhw ar draws y blwch. Chi'n gweld y bwlch enfawr na rhwng yn olynol mai. Felly mae hwn yn rhywbeth chi'n gweld yn aml iawn ar bapurau newydd. Dyna ni. Right, nawr. Be fi'n gwneud? Nawr, beth am y ffont? Mae yn y bold yma ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl falle gall hwn newid falle yn ôl i'r... beth am yr semi-bold neu regular. Nawr, fi'n siŵr bydd ddim pawb ar un dewisiadau ffontiau yma, felly falle bych chi ddim yn gallu newid fel dwi'n neud nawr. A wedyn mae dyfyniadau fel arfer, felly mewn ffont arall, felly mae dyfyniad fan hyn, mae rhywun yn siarad, chi'n gweld yr dyfynodau. Felly ar gyfer hwnna, fydden ni falle yn defnyddio rhywbeth fel bold italic ar gyfer y dyfyniad. Gred, a bod hwnna'n mynd, mae dyfyniad yn aml iawn yn dechrau ar linell ei hun. Right, wel nawr te, ydw i'n gallu dechrau dod lan am maint y ffont? Ydw, os angen i fi falle i ddod lawr a bwlch y llunellau. Eisiau fi ddewis y cyfan. Bwlch y llunellau lawr. A wedyn allai ddod lan a maint y ffont. Un yn ormod. Fel na. A dwi'n meddwl allai falle agor bwlch y llythrennau tyma bach. Dim gormod. Fel na. Nawr, fi'n credu fel na mae hwn yn gweithio orau. Felly nawr bod fi wedi wneud hwnna, dwi'n mynd i agor bwlch yr llunellau eto, fel bod fi'n llenwi y bocs reit i'r gwaelod. Chi'n gweld felly, yn y weithgaredd yma, y prif sgil newydd i ni wedi dysgu yn y weithgaredd gyntaf yma heddi, yw i ddefnyddio hwn, y bwlch llythrennau, bwlch llunellau, a hefyd mae hwn wedi bod newydd yn dweud cyfiawnhau'r testun i lenwi y bylchau sydd â ni ar gyfer testun. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn bwysig iawn os ych chi moyn iddo fe edrych yn arddull papur newydd. Right de. Wel, mae'n swno i fi fel bod mwy i'r stori yma. Mae fwy i ddysgu am y stori yma. Felly fi'n credu bod rhagor i darllenwch y stori gyfan ar dudalen 5 falle. Felly be fi'n ei wneud ar gyfer hwnna yw just dwyn hwn, yr rhifin arbennig yma. Achos newn ni ddefnyddio'r un melyn a'r coch, dwi'n lawr fe'r gweilo fan hyn, ond be dwi'n ei wneud gyda hwn yw dwi'n mynd i lusgo fe ar draws. Nawr, chi'n cofio nes i orfodi rai ni linellau gwahanol. Right, dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn. Stori gyfan ar dudalen 5. Ebach nôl bach. Na fe, a fi dwi'n eisiau fe ar un linell fel na. Nawr allan ni gair bwlch yr llythrennau, ond chymod be, dwi'n meddwl bod angen, cyn bod e'n edrych yn daclus fel mae dyna ni. Stori gyfan ar dudalen 5. Nawr te, be chi'n meddwl hwnna? Credu bod hwn yn edrych yn wych. Na gyd sy'n eisiau ni wneud nawr yw hysbysebion. Nawr draw fan hyn, chi gweld bod fi ddwy hysbyseb i roi mewn. Talebau sbai, berson arbennig, sbaima.cymru. Wel, be fi'n ei wneud gyda hwnna yw copio'r testyn. Sbaima. Wedyn, dwi yn mynd i ddyblygu hwn to. Odw glei. Dyblygu hwn eto, a lawr y fe i'r gwaelod, fan hyn. Nawr. A dwi'n mynd i ffitio fe. Fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i lido hwnna mewn. Dewis y testyn yma i gyd.
glido yr hysbysau mewn, glido, na ni. Talebau spa i berson arbennig, spa i ma.cymru. Right. Nawr te, fi'n credu bod e'n edrych yn eitha taclus fel yna. Ond o ran y lliw, fi'n ei newid y lliw. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau, lawr i'r siap, ar gyfer hysbyseb, fi'n credu bod hysbysebion fel arfer ddim yn tynnu gwmynt o sylw felly ar prif stori. Felly, beth am i ni fynd am rhywbeth fel di a llwyd? Felly, na i newid y testyn i fod yn ddi, a'r siap i fod yn lwyd gole. Ie, mae hwnna'n gweithio neis. Talebau spa i berson arbennig, spa i ma.cymru. Right, a newn ni ddyblygu hwnna nawr. A dod draw o hwn i fan hyn. Iawn, beth yw'r ysbyseb nesaf sydd â fi? Blodau, cardiau rodd, siocledi a champagne, siopmaredydd.cymru. Right, ni'n copio hwnna, copy text. A newch chi'ch hysbysebion chi yn unigryw i chi. Beth i chi meddwl? Falle bod eich mam chi ddim yn moyn blodau, cardiau rodd, siocledi a champagne. Ni'n meddwl na, dim diolch o fawr. Right, felly yna'r ddwy hysbyseb wedi wneud. A na beth sy'n angen yna fi i lenwi fan hyn yw'r cod bar, bar cod. Felly dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i'r elfennau. A dwi'n mynd i ddod draw falle i'r eiconau a chwilio fan hyn am bar cod. Na ni chweld bar cod. Gret. Mae hwnna'n un da, mae hwnna'n un da. Fydd y lygo'r un yma hefyd mewn rhyw fox bach. Mae hwnna'n un bach cool. Mae hwnna'n edrych fel radiator. Mae hwnna'n un bach neis. Fi licio hwn. Fi'n mynd am hwn, fi'n credu. Fi hwnna fe. Right, nawr. Digwyddiad, eitha tebyg, fydd pethau ddim yn ffitio'n gywir i chi fan hyn. Iawn, felly mi eisiau ni ddefnyddio'r un tric eto ar ein hysbysebion i wneud yn siŵr bod dim bwlch dyn ni. Iawn, felly, bant dyn ni, fi'n mynd i gynyddu bwlch rhwng llythrennau yr hysbyseb gyntaf. A wedyn fi'n mynd i gynyddu y bwlch rhwng y llythrennau ar gyfer yr ail hysbyseb. A na fe. Iawn, ni wedi defnyddio bwlch rhwng y llythrennau i ymestyn y ddwy hysbyseb fel bod nhw'n llenwi'r bwlch na draw at y cod bar. A dyna ni ein tudalen flaen wedi wneud. Dewch ni gael arbed hwn. Clico ar y top fan hyn le mae'n gweud di-deitl. Tudalen flaen Mam 2026. Na fe, wedi wneud. Wedi arbed, os ych chi yn moyn argraffu hwn, cliciwch ar yr eicon lawrlwytho, a wedyn cliciwch chi lawrlwytho hwn fel PDF, PDF os ych chi'n mynd i argraffu, iawn. Neu wrth gwrs allwch chi glicio rhannu, a rhannu dolen gweld yn unig. Unrhyw sy'n clicio ar y ddolen na, bydd nhw'n gallu gweld clawr blaen eich papur newydd arbennig chi. Wel, dyna ni. Fi wedi cael llwyth o hwyl yn neud hwnna. Chyfo beth, fi'n enjoyo wneud clawr blaen papur newydd. A ni wedi defnyddio deallusrwydd artificial, AI, ond ni hefyd wedi dysgu sgiliau newydd fi'n credu o ran y bwlch llythrennau, bwlch llunellau, a hefyd cyfiawnhau testyn. A ni wedi defnyddio'r sgiliau yna mwyn llenwi ein clawr blaen lan nes y top. Ni wedi llenwi bob cornel bach o'r clawr blaen yma. Dim unrhyw fylchau gwyn amlwg na o gwbl heblaw am falle'r ymylon yn y fe. Right, wel, dyna ni. I ni'n barod i symud ymlaen nawr te i'r ail weithgaredd. Sef, dych chi'n cael mynd a sgrolio lawr. I ni'n mynd i animeiddio cerdyn. Ni'n mynd i greu cerdyn fideo ar gyfer Sul y Mamau. Nawr te. Lot o hwyl nawr. Right, nawr, i greu'r cerdyn yma, dwi yn mynd i glicio ar yr A liwgar, cornel top ochr chwith. A mae hwnna'n mynd i fynd nôl yn ei dudalen cartref Adobe Express.
A dwi yn mynd i ddechrau creu fideo. Felly dwi'n mynd i glicio creu fideo. Na ni. Iawn. A dwi yn mynd i osod cefndir yn syth. Felly dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith, elfennau a'r cefndiroedd. Nawr, ar gyfer y cefndir yma, felly dwi'n mynd i fynd am rhywbeth fel calonnau neu blodau pink, beth am rhywbeth fel hearts. Can i hearts and flowers. Gwych, hearts and flowers. Nawr, hyfryd. A dwi eisiau nawr, lle chi fynd am rhywbeth, chymod, y diddordebau eich mam chi. Chymod, os chi'n gwybod bod eich mam chi'n hoffi cwn, neu cathod, neu ceffylau, neu chymod, rhywbeth arbennig, yw'ch chi fynd am hwnna. Os chi ddim yn siŵr, yw'ch chi fynd am hwn yn un bach neis, fan hyn. Right, fi fynd am hwnna. Hyfryd. Lovely. Right, nawr. Be fi'n ei wneud nawr yw teitl. Felly, am testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i deipio mewn yn hyn. Sul y Mamau 2026. Iawn, a ni'n mynd i roi hwnna, gwthio fe. Na ni, rhywbeth fel la, canol i'r testyn. A dwi eisiau jyst bod e'n y cornel top ochr dde fan hyn. A dwi eisiau cadw'r lawr yr ochr chwith ac ar hyd y gwaelod yn wag. Nawr, mae eisiau ffindo ffont neis fan hyn, yn dweud ffont bach neis, addas, ffont prydferth yn ni'n gweud. Ar gyfer Sul y Mamau. Hwna'n un bach neis nawr. Alex Brush. Hwna hefyd, Alura. Neu felly bod chi'n moyn un bach fwy o hwyl. Hwna'n Barisito ystod yn un neis. Beth Ellen, hwna'n un neis. Mae rhywbeth fel cafiat brush yn glir iawn, yn dwi? Yn gadw hwnna'n mynd yn fach. Mae Dyna Puff wastod yn un bach. Fi wastod yn joio Dyna Puff. Cadw fynd. Gilbert. Fi licor Mae'r yn ddiddorol, yn dwi? Cadw fynd. Cymrwch amser. Sgrolwch trwyddo a dywyswch chi'n meddwl sy'n rhoi'r naws cywir. Mae hwnna'n un neis, chybod, man salfa na, fi'n licio hwnna hefyd. Dywyswch chi'n meddwl sy'n rhoi y naws cywir i'ch cerddi chi, y mood cywir i'ch cerddi chi. Fi yn licio o'i regular, mae hwnna'n edrych yn ei cool hefyd, yn dwi? Right. Na, fi wedi bod yn sgrolio am sbelau fach nawr, felly falle bod angen i fi siapoi. Fi wedi fynd am hwn postino. Dw, sa'i di sylwi hwnna blaen, fi'n licio hwnna. Postino. Neis. Can I just... Na, fi'n credu bod eisiau bod e ar dair llinell. Se? Mae'n anodd dewis, yn dwi? Fel na. Fel na. Fel na. Right, nawr, dwi'n mynd gweld yn rhy glir oherwydd yr cefndir, felly dewch i ni gael roi am linell drwchus. Beth am ddewis lle yw pink hyfryd? A roi trwch ar am linell na reit lan. Mae hwnna wedi helpu lot. Felly bod y pink na ddim cweit yn iawn. Felly beth am ddefnyddio y lliw pink yma sydd ar y riban yn fan hyn? Felly na i glicio ar y lliw pink ac yna clicio ar yr pipet. A fan hyn nawr, chi'n gweld allai hofran dros yr union lew dwi eisiau. Dyma fe fan hyn. Clic, a dyna fe wedi newid y lliw na i'r union lew na. La fan na. A mae hwnna'n edrych lot neisach, dwi'n meddwl. Wel, fi'n credu bod eisiau'r un tric na o'n i to, sef dod lawr a bwlch y llinellau i ddod ar 2026 yn agosach i'r Sul y Mamau. Great. Right. Nawr te. Be ni'n mynd i wneud nawr yw ni'n mynd i chwilio yn yr elfennau. Na, ewn ni chwilio yn yr elfennau, ewn ni draw i'r siapiau
A ni'n mynd chwilio fan hyn, sori, eiconnau. A ni'n chwilio fan hyn am galon, heart, H-E-A-R-T. Nawr, be ni'n mynd i wneud fan hyn, ni'n wneud un prif galon, sy'n mynd i fod yn dweud sy'n yma me hapus. Ond wedyn ni'n mynd i gael rai eraill yn dangos diddordebau eich mam chi. Ia, felly, ni'n mynd i roi'r y prif galon fan hyn. Nawr, ni'n mynd i roi coesau i'r ein hefyd, achos mae'n mynd i fod yn doniol. Felly, mae'r prif galon fyna. Lle fod chydig bach bant o'ch ymyl y dudalen, os chi moyn. Mae hwnna'n edrych yn iawn. Lle chi nhw'n rhoi ar bach o ongl. O, fi'n cael ongl na. Ie, fel na. A nawr ran lliw, llwch chi fy mewn a dewis chi fod y lliw pink sydd fan hyn, neu'r lliw coch yma sydd fan hyn, mae'r coch yn neis. A nawr be fi'n neud yw jystyblygu hwnna, a mae'r un ma mynd i fod yn llai. Nawr, chi'n sylwi bod y coch a'r coch yn toddi mewn iddi gilydd, felly newidwch liw y galon nesa. A nawr dyblygu hwn. A mae lan i chi sawl galon fach i chi'n rhoi. Fi mynd i roi felly rhyw 2 felly. Lliw. Beth da fi hwnna? Mae da fi'r pink. Awn ni nôl i'r porffor yma. Ie, lyflu. Dyblygu eto. Wps, nes i'n dyblygu. Dyblygu eto. Bach o ongl felly. A pa liw a fi am fan hyn. Yr coch gole yma te. Right, na ni. 1 galon fawr. A wedyn 2 yn llai. Fi'n credu bod licen ni, na ni, bod fi ddim yn gorchuddio cweit gymaint o'r un fawr. Iawn. Right, nawr. Be ni'n mynd i wneud nawr yw roi, ni'n mynd i roi coesau i'r ein. Felly dwi'n mynd i'r ychwanegu cynnwys i'r elfennau. A sa'i i'r asedau dylunio a chwilio am leg. Nawr de. Falle nid, falle ddim yr asedau dylunio. Dewch ni gael chwilio am hwnna draw yn yr eiconnau falle. Dyma ni. Ie, rai mwy plaim di a gwyn. Na mae un dwi'n chwilio am. Cofe, hwn. Mae'n real coes cartŵn. Chi'n gweld hwnna? Felly o dan eiconnau. Chwilio am leg, a dyma'r un i fi mynd i ddefnyddio. Llwch chi ddefnyddio beth chi moyn, ond fi'n credu bod yr un na'n un bach doniol i roi ar y cerdyn yma. Sy'n arall? Mae'r un ochr draw fan hyn, chi'n gweld? Wel, sy'n mynd rhywbeth arall yn amlwg iawn i fi, yn galw mas i fi fan hyn. Right, un ôl i'r hôl o'r un dwi eisiau. Right, dyma hi fan hyn. Right, mae'n dod mewn yn y lliw coch yma. Dwi'n meddwl bod fi'n ei newid y lliw na i fod yn ddi. Gret. A nawr dwi'n jyst yn rhoi'r gos fan hyn ar y galon fawr yma. A dwi yn mynd i ddanfon hwnna i'r cefn. 3 dot, danfon i'r cefn. Nawr, beth am i ni animeiddio'r goes yma? Beth am i ni... Rhaid i ni droi chydig. Fel na. Right, a ni'n mynd i animeiddio. A dwi'n jyst yn mynd i animeiddio ailadrodd. A rhywbeth fel... crynu fi credu sy'n mynd i weithio. Neu'r siglo yma. Ie, siglo. Chi'n gweld? Mae'n edrych fel bod ni'n danso. Mae hwnna'r un gorau. Siglo. Right. Nawr bod fi wedi wneud hwnna. Beth lle wneud nawr yw dyblygu hwnna. A roi'r goes na ar bob calon arall. Nawr, mae eisiau honni fod yn fach. Felly dwi'n neud o lawr. Fel yna. A wedyn, allai ddyblygu'r un fach ar gyfer y 2 galon arall. Nawr, chi siŵr wedi gweithio mas beth i fi mynd i wneud nesaf. I fi mynd i ddyblygu'r un fawr yma eto. Ond i fi yn mynd i golygu. A safle... A dwi'n jyst yn mynd i droi hwnna'n llorweddol fel bod ni'n cael y goes ochr arall. Nawr, allan ni wedi mynd i hôl y goes gywir, ond mae hon ar animeiddion arno fe'n barod. Felly, pob un o'r ein ar un ni'n dyblygu,
Mae'r un newydd yn cael yr effaith animeiddio yna hefyd. Felly, dyma ni'r un newydd, yn mynd i droi hon, llorweddol, dyna ni. Gret. A nawr allai jyst dyblygu hon i y ddwy galon fach ola. Right, nawr, os gliciwn ni chwarae nawr, mae rai ni'n danso, sgwlwch, mae'r coesau'n crynu. Na, gret, dyma bach o symudiad gyda ni mewn yna. Right, nawr. Nesa te, beth sy'n eisiau ni wneud yw, mae eisiau ni i roi llygaid i'r galon fawr yma. Felly, dewch i ni gael gwneud hynny gan, yn gyntaf, beth am ni felly chwilio am yr amrynnau, yr eyelashes. Felly dwi'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys, a fi'r elfennau, a dwi'n meddwl felly mae'r asedau dylunio sy'n angen fan hyn, a na ni'n chwilio am lash. Coni, llwyth o wahanol rai fan hyn. Nawr, mae hwnna'n un bach da, fi licio hwnna. Mae hwn yn un dramatig, yn dweud, wowzers. Nawr, allech chi ddod mewn ein o'r ein sy'n llyged yn barod yn nhw. Ond dwi'n mynd i greu llyged yn hynna nawr gan ddefnyddio cylchoedd. Right, wel o dewis dyn ni ar y dechrau yna. O, right, nawr, os ych chi yn licio rhywbeth sydd fan hyn, be chi'n neud, dwi'n mewn ar... Sorry, ni'n fath hwnna. Gwni. Os gwydwch bod chi'n licio un o'r rhain, iawn, na gyd sy'n chi'n neud, dwi'n mewn ar cyfan, fel hyn, a gwydwch bod chi'n gweud, o, fi moyn reina. Na gyd sy'n chi'n neud yw tocio, gweddill, y llyged i ffwrdd, fel bod chi'n cael yr union par i chi moyn ar gyfer eich galon chi. Iawn, felly, os ych chi moyn, defnyddio'r set mawr na o lyged, llwch chi just tocio fel awr. Right, o'n i'n mynd i, ni'n mynd nôl yn hyn, just roi, dyma ni, na i just roi, mae rhain yn cool iawn. Mewn â nhw, right, draw a fe, a na i gylch droi rhywbeth tebyg i ongl y galon, a wedyn fi'n i ddyblygu hwn, felly 3 dot, dyblygu, a fel nes i'r coesau, dwi'n mynd i droi hwn yn llorweddol. Dyna ni. Right. Nawr, llygaid. Nawr, allech chi wrth gwrs fynd i'r asedau dylunio chwilio mewn hyn am eyes. Iawn, allech chi'n neud hwnna yn sicr. Mae lot o ddewis i gael fan hyn. Allech chi'n bendant neu na. Lot o ddewis da mewn hyn, dwi'n gwir, ond oes e. Ond os licech chi adeiladu chi gyda chi'n, y gyd sy'n chi'n neud yw mynd i'r siapiau. A dewch i ni gael just dod mewn a cylch. Dyma ni. Right, cylch. Wel, licen i'r cylch ma i fod yn wyn. Hynna newis hwnna i fod yn wyn. A dwi'n eisiau unrhyw amlinell, felly'r amlinell, newn ni newid hwnna i fod yn dim lliw o gwbl. A nawr allai just ddod draw ar cylch gwyn yma. Fel yna. Dyblygu hwnna. Draw fyna. A nawr, lle ddyblygu hwnna to. Neud yn llai. A newid lliw y llenwad i fod yn ddi. A ni. Dyblygu hwnna. Draw a fe. Right. Wedi wneud. Right there. Nawr, ni'n mynd i animeiddio ceg yn y funed, felly ni'n mynd i adael yr un gyntaf na yn funed. Beth sy'n eisiau ni'n ei nesaf yw just meddwl am beth yw'r pethau mae mam yn mwynhau. Achos, chymod, ar syl y mamau, fe neis iawn bod mamis ni'n yn cael cyfle i ymlacio a wneud rhywbeth maen nhw'n mwynhau. Nawr, be fi'n ei wneud yw ar y calonau bach yma, roi 3 pheth mae mam yn mwynhau. Felly,
yn sicr rhywbeth mae mam yn mwynhau yw mynd i gerdded. Felly, ychwanegu cynnwys elfennau, a na i chwilio mewn yn yr aseda dylunio am rhywbeth fel walking boots. Yeah, right. Felly, fyddai'n gweud yn y neges, sy'n y mam e hapus i ti mam, beth am fynd i gerdded. Nawr, beth arall mae mam yn hoffi wneud? Wel, mae'n hoffi ymarfer y cello. Felly, fi'n fynd i'r elfennau. Yn arbennig o dda yn chwarae'r piano. A wrth rhan eraill, a mae'n dysgu'r cello ers sawl blwyddyn nawr. A mae'n ymarfer yn frwd o'r deg. Felly, dyma ni. Dwi'n gweud bod hi'n ymlacio pan mae'n ymarfer y cello. Fi'n credu bod hi'n mynd yn eitha stressed o gweud o'r gwir pan mae'n ymarfer y cello. Ond beth bynnag. Newn ni roi cello mewn fan hyn. Right, felly, ar Sul y Mamau, beth am fynd i gerdded, ymarfer y cello, Gret. A na beth arall mae mam yn mwynhau wneud yw peintio dyfrlyw. Felly, dewch ni a chwilio elfennau, sedau dylunio yna. Chwilio fan hyn ar watercolour. Gen i weld beth gewn ni? Ni just brwsio ffaint, felly. Ie, na, dwi'n mynd moyn sploitsio baint fel yna. Oce, na chwilio am rhywbeth fel paint brush. Ooh, paint brushes. Dyma ni'r math yma o beth. Mae hwnna'n un bach neis. Ydy. Na fe. Na, beth lle i wneud gyda hwn yw, mae'n rhy llydan, ond chi'n bod beth, fi'n credu, yr un tric a nes i gyda'r llyged na gynne, fi'n credu allai docio hwn yn eitha taclus a dwi fi yn gallu. Nai. Mae yna'r un ymyl bach yn iben fyna. Nawr, os ydych chi ymyl yn iben, beth i fi'n ffindo sy'n neud bethau'n haws yw i'n neud yn fawr. Chi tocio tyn bach fwy reolaeth wedyn. A dod nôl lawr ar maint. A wneud hwnna ffitio yn hyfryd. A wedyn jyst chwarae'ch rhwng gyda'r onglet yma bach. Na fe. Right, nawr. Animeiddio eto ar gyfer rhain. Beth am bod sgidiau yma yn beth newn ni? Sa'n credu bod fi moyn rhywbeth rhy wyllt. Dim hwnna. Ie, beth am siglo na, mae hwnna'n un eitha neis. A'r cello, felly'r un un. Mae'n plygu. A wedyn yr brushes paint yma'r un un. Diar mi. Diar, annwyl na. Gormod. Awel, felly. Sa'n gwybod. Ie, na ni. Ni am yr awel i bob un nhw. Na ni. Right. Felly, dewch ni gael chwarae hwnna, ni gael gweld rhan animeiddiad ar y coesau ac ar y pethau yn y colonnau. Mae hwnna'n neis. Just symudiad bach sydd ddim yn rhy amlwg. Right. Wel, mae'n amser i fi i recordio fy llais. Felly dwi'n mynd i fynd nawr te i ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau. A dwi'n mynd i fynd i fideos. A dwi'n mynd i animeiddio cymeriad. Nawr, os chi ar iPad, dyw'r botwm animeiddio cymeriad yma ddim gyda chi. Felly ar iPad mae angen i chi, dim ond pobl iPad sy'n neud hwn, mae rhaid i chi ddod nôl mas i'r dudalen cartref a animeiddio cymeriad fan hyn. Iawn, yna esbonio chi beth i chi wneud wedyn fyna. Right, ond ar y porwr, os chi'r Chromebook neu laptop neu PC neu Mac neu beth bynnag, clicio ychwanegu cynnwys cyfryngau, fideos a animeiddio cymeriad fan hyn. Right. Nawr de. Be sy'n eisiau ni wneud yw chwilio am categori o gymeriadau o'r enw ceg yn unig. Felly sgroliwch lawr
nes bod chi'n dod o hyd i ceg yn unig. Aha, a dyma ni. Nawr, dywyswch un o'r cegau. Gen i fynd am... Gen i fynd am gwefusau coch dde. Nawr, newch yn siŵr bod dim cefndir gyda chi. Chi clicio ar cefndir a dwi'n mynd i fynd i categori pob un ar y top fan hyn mae tryloiw. Nawr, trowch y gwella lleferydd ymlaen, achos fi'n siŵr bod chi mewn stafell swnllyd. A wnaethon nhw'n cael gwared ar sŵn pawb arall sydd o'ch amgylch chi, jyst cadw eich sain chi. A nawr dwi'n mynd i recordio. A cofiwch am y 3 pheth na sydd â chi, felly fi'n mynd i fod yn gweud, Sil y mam e hapus eleni mam, cofio fynd i gerdded, ymarfer y cello, a wneud tyn bach o beintio. A wedyn byddai'n gweud cariad mawr myredydd. Right, bant y fide, recordio. Sil y mamau, hapus iawn i ti mam, cofia fynd i gerdded, i ymarfer y cello, ac i wneud tyma bach o beintio. Cariad mawr, myredydd. A wedyn fi'n gorffen. Right, wel mae hwnna nawr yn mynd i animeiddio'r gwefusau na i fi. A gosod y gwefusau na mewn ar y prosiect fideo. Nawr, os i chi ar yr iPad, beth sy'n digwydd ar ôl i chi wneud bydd botwm yn dod lan gyda chi ar y sgrin yma yn gweud agor yn y golygydd. Be rhaid chi wneud yw wneud hwnna, agor yn y golygydd, a wedyn allwch chi gopio'r gwefusau. Chymod, dewis nhw, mynd i'r 3 dot, copio. Nôl mas o'r prosiect na i sgrin cartref Express, gan glicio'r A fawr, a nôl mewn i'r prosiect ni wedi bod yn gweithio fe, a wedyn allwch chi lido eich gwefusau mewn. Felly ar right bar, chi'n gofod creu y gwefusau ar wahân, agor nhw yn yr golygydd, a wedyn copio nhw, glido nhw mewn i'r prosiect. Iawn, felly i fi'n sefyll fan hyn nawr, i hwn i orffen creu'r gwefusau yma i fi. Felly fi tyma bach yn stuck, mae eisiau chi just aros. Iawn? Nawr, os chi'n teimlo bod chi'n aros y spel fawr, felly mae rhaid i chi adael a dod nôl i drial nes ymlaen. Falle. Gen i weld nawr. Gen i weld. Yn y cyfamser, athrawon, cofiwch bod chi yn mynd i adobe.live lessons i gyfrestru ar gyfer y gwersi sy'n dod lan. Nawr, does dim gwers wrthnos nesaf, ond yr wythnos ganlynol, sef yr wythnos cyn gwylio'r Pasg, mae gyda ni wers ar gyfer diwrnod trwynau cochion. Felly, cyfrestrwch ar gyfer hwnna. Ond, fi'n credu, erbyn tua 5 o gloch prynhawn ma, falle cyn hynny, bydd y gwersi hyd at hanner tymor Silgwyn yn cael ei ryddhau ar y ffurflen. Felly, ewch a cyfrestrwch. Dewch yn chi, mae yna 12 gwers rhwng Pasg a Silgwyn ar 6 thema gwahanol. Gan ddechrau, gyda'r wythnos gyntaf nôl o'r Pasg, gyda gwers cofio y Titanic, achos mae'n ben blwydd ar y drychineb y Titanic ar y 15fed o Ebrill. Felly, cyfrestrwch, yna mae'n diwrnod y ddeiar, mae hwnna'n yr ail wythnos. Diwrnod y gofod, yr wythnos ar ôl hynny. Yna mae da ni diwrnod buddigoliaeth yn Ewrop, VE Day. Diwrnod buddigoliaeth yn Ewrop. A wedyn i fi'n dechrau anghofio wedyn, beth sydd da ni tuag at diwedd yr hanner tymor. Right, chi'n bod beth, ffrindiau, fi'n credu bod fi'n cael trafferth fan hyn. Fi'n credu bod fi'n cael tipyn o trafferth fan hyn, a dwi'n mynd i gallu sefyll lot hirach i hwn i lwytho. Na gw. Felly fi'n mynd i ganslo fe. Fi'n mynd i gau hwn lawr gyda'r X. Nawr, os nad ych chi'n gallu animeiddio y gwefusau, am pa bynnag reswm, yna, chymod, allech chi wastod fynd i ychwanegu cynnwys a mynd i cerddoriaeth a recordio troslais. Felly am nawr yna i wneud hwnna. Recordio troslais a bant a fi. Sil y mamau, hapus iawn i ti mam, cofio fynd i gerdded, ymarfer y cello, a wneud y bach o beintio. Cariad mawr, myredydd. Right, dyna ni. Nawr, dyna yr llais, lawr fyna. Ond nawr, mae eisiau fi ymestyn yr olygfa fel bod e'n para yr un mor hir a'r llais. Lle gael gwared nawr ar yr olygfa fach wag yma gath i chreu.
A dewch ni gael gryndo nôl ar hwnna te. Sul y mamau, hapus iawn I ti mam. Cofio fynd I gerdded, ymarfer y cello, a neud y bach o beintio. Cariad mawr, myredydd. Gret. Nawr, beth byddai'n neis yw bod ni at yma bach o gerddoriaeth cefndirol, dwi'n meddwl. Felly dewch I ni gael mynd draw I ychwanegu cynnwys, cyfryngau, cerddoriaeth. A mewn mynd hyn nawr, allai chwilio fan hyn am rhywbeth fel strings, achos bod mam yn chwarae cello. Felly chi ddewis ba bynnag gerddoriaeth chi moyn, chi sgrolio trwyddo, trial, gwahanol bethau. Na roi happy strings mewn. Right, nawr te, dech ni gael trial nhw. Hwna ddim yn neud sŵn. Hwna ddim yn neud sŵn chwaith. Hwna ddim yn neud sŵn. Pam sa'n rhaid neud sŵn? Chi mynd I neud sŵn I fi? Right, wel, na I drial un o'n nhw. Beat folk acoustic. Neith hwnna tro. A clicio arno fe. A chi'n gweld, mae wedi ychwanegu fe fan hyn i'r prosiect. Na, dwi'n neud sŵn pan I fi chwarae fe nawr. Sul y mamau, hapus iawn I ti mam. Cofio fynd I gerdded, ymarfer y cello, a neud y bach o beintio. Cariad mawr, myredydd. Right, lovely. Mae'r gerddoriaeth yn hyfryd, ond mae eisiau fi ddod lawr o lefel y sain achos dwi'n mynd clywed fi'n siarad. Felly tua 10% yn gred. A wedyn mae eisiau pylu hwn allan, fade out hefyd. Right, dwi'n ni fe to. Sul y mamau, hapus iawn I ti mam. Cofio fynd I gerdded, ymarfer y cello, a neud y bach o beintio. Cariad mawr, myredydd. Nawr, dwi ddim yn arfer wneud hwn, ond dyw dechrau'r gan ddim yn dechrau yn syth. Mae yna rhyw, chi'n clywed mae... Sul y mamau, hapus iawn I ti mam. Cofio fynd... Felly, tua fan hyn mae'r gerddoriaeth wir yn dechrau. A erbyn iddo fe ddechrau, chi'n modd, sy'n sbeli fynd nes diwedd y neges. Felly, beth I fi mynd I wneud yw tocio dechrau'r gan bant. Fel yna. Iawn. Symud e nôl. Felly nawr, mae'r darn a le mae'r gan yn dechrau go iawn yn mynd I fod fan hyn. Sul y mamau... Gret. Felly, mwyn am meddwl braidd fi ymestyn e. Ond, nawr, oherwydd bod fi'n gwneud hwnna, dwi'n meddwl bod eisiau pylu mewn ac allan. Iawn. A fi'n credu, sa'n gwybod bod eisiau 2 eiliad, fi'n credu bod tua 1 eiliad yn mynd iawn. Right, drwy nhw'n nawr te. A dyle hwn fod yn well na, bydd mwy o gerddoriaeth reit ar ddechrau y fideo. Sul y mamau, hapus iawn I ti mam. Cofio fynd I gerdded, ymarfer y cello, a neud y bach o beintio. Cariad mawr, myredydd. Hyfryd. Nawr, allech chi yn sicr adael hwnna fyna. Iawn? Dych ni gael arbed hwnna fel Sul mamau 2026. Nawr, allech chi'n sicr adael fel yna. Os ych chi yn moyn neud rhywbeth bach pellach, beth allech chi neud yw animeiddio y 3 pheth yma mewn pan I chi'n dweud e. Iawn? Felly na I ddangos I chi fel I wneud hwnna nawr. Fi'n mynd I stopio fe pan I fi'n dweud mynd I gerdded. Sul y mamau, hapus iawn I ti mam. Cofio fynd I gerdded. Na, fyna. Fi di poso fe, fi di oedi fe. A chi'n gweld, a le mae'r linell ma nawr yw ble fi'n dweud fynd I gerdded. Felly os na I glicio ar yr esgidiau cerdded, allai docio dechrau hwnna nôl I fyna. A nawr, bydd yr esgidiau yna yn ymddangos pan I fi'n dweud mynd I gerdded. Watchwch hwn. Sul y mamau, hapus iawn I ti mam. Cofio fynd I gerdded, ymarfer y cello. Right. Credu gallu fe fod twtch yn gynt. Gerdded, ymarfer... A nawr ymarfer y cello. Clic ar y cello te. Tocio hwnna nôl. Cario ymlaen chwarae. Ymarfer y cello, a neud... Neud yma bach o beintio. Tocio hwnna nôl. Right, nawr, dech ni gael chwarae fe. Sul y mamau, hapus iawn I ti mam. Cofio fynd I gerdded, ymarfer y cello, a neud y bach o beintio. Neis, ond, yn hytrach na just ymddangos beth am I ni roi animeiddiad mewn iddyn nhw. Felly, na I glicio ar yr esgidiau, animeiddio. Nawr te, ni ar awel, a dyw awel ddim yn bodlon I ni wneud unrhyw beth arall. Right, oce. Wel, dewch ni gael gwared ar awel. Mae eisiau ni animeiddio mewn, felly beth am gael rhywbeth fel... crebachu? Neu popio. Ie, popio ni'n bach da. Ie, popio. Felly newn ni gael pob un o'r ein yn popio. Felly mae eisiau fi dynnu'r un awel na bant na'r o'r ein.
Mae awel yn un arbennig sydd ddim modd iddo fe i animeiddio mewn, dim ond animeiddio ailadrodd. Tam o pam. Right, pop hwnna. A pop i hwn. Right, trin fe nawr te gyda hwnna. Fi'n credu bod yr pop na mewn yn mynd i fod fwy pwysig na'r awel. Sil y mamau, hapus iawn i ti mam. Cofio fynd i gerdded, Cool. marfer y cello, a neud y bach o beintio. Right, Cariad great. mawr, myredydd. Ie, mae hwnna'n wych. Dwlu ar hwnna. Yr unig beth dwi ddim yn hapus da yw bod yr gwefusau heb weithio, achos byddai'r ein am yn gret fyna. Felly falle drin i wneud na to, ond dim amser gyda fi wneud na nawr. Gobeithio bod yn gweithio â chi. Ond os ddim, lle chi wastad rhoi gwen fach mewn na, lle chi elfennau ewn i chwilio ar y sedau dylunio, a na jyst rhoi mewn fan hyn. Smile. Na ni. Nid hwnna tro'n iawn. Gret. Na ni, bryl. A i ni wedi gorffen. Nawr, i rannu hwn, wrth gwrs, gewch chi lawr lwytho fe, fel MP4. Ond, allwch chi hefyd rannu hwn fel dolen URL, a chi mo beth, allwch chi droi hwnna'n cod QR. A os oes cod QR dyn ni, llwn ni roi fe ar yn papur newydd. What? Felly, llwn ni glicio ar rannu, a dolen gweld yn unig, iawn, a wedyn llwn ni greu dolen. A mae hwnna yn mynd i gyhoeddi y fideo cool yma i ni wedi wneud i'r we. Nawr te, unwaith i ni'n cael y ddolen, fi'n mynd i droi hwnna'n cod QR, a i fi yn mynd i fi mynd i roi fe ar y papur newydd na. Falle yn lle'r cod bar. Lle bod hwnna'n syniad da? Yn lle'r cod bar? Ie, pam lai. Right, ni'n aros i hwnni i orffen cynhyrchu. Cynni, mae'r ddolen wedi wneud. Felly fi'n mynd i copio'r ddolen. A nawr nôl mas i dal yn Cartref Express. Dyma ni, ar waelod y restr, cynhyrchu cod QR. Cool. Right, be fi'n ei wneud fan hyn? Wel, na i glido hwnna mewn, Ctrl-V, glido yr cod QR mewn. Nawr, allwch chi ddewis lliw i'r cod QR os ych chi eisiau. Dwi'n jyst yn mynd i fynd am di, dwi'n meddwl. Arddull, fi yn licor y rai yma, neu'r smotiau yma, fi yn licor yna fwy na'r blociau. Cyn bod nhw'n edrych bach fwy modern yn nhw. Na ni, so rhaid wneud lot o wneud nhw. Na fe, right, nawr te, beth sy'n eisiau gwneud nawr yw agor hwnna yn y golygydd. Felly, clicio agor yn y golygydd. Right, dyma ni, felly dyma'r cod QR. Iawn? Felly ni gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw copio hwn, 3 dot, copio. Felly neidio nôl mas nawr. A mynd i'r papur newydd, bydd e fan hyn, y trydydd prosiect ar draws ar y gwaelod. A glido. Iawn? I lido, bydd eisiau chi'n allu ddefnyddio Ctrl-V neu deglicio glido. A dyna'r cod QR mewn. Nawr, falle na i jyst roi fe fan hyn yn ymyl gwaelod llun. Nawr, os i chi yn mynd â hwn adre, heddi, unrhyw sy'n sganio'r cod QR na, fydden nhw'n gweld eich fideo chi. Iawn? Wps. Dych chi'n cael gweld be byd nhw'n gweld? Wps. Pam sôn hwnna'n gweithio de? O, ie, iawn. Bydden nhw'n gweld eich fideo chi ar y we gyda'r neges ac yn clywed chi yn sôn am y pethau mae mam yn joio wneud. Felly, ffordd hyfryd o ychwanegu cod QR i'ch gwaith. A o'n i yn meddwl newid e am yr barcode yma fan hyn. Allen ni ddod lawr o fe, wneud y bach yn llai, cygwared y barcode. Ond chi'n bod beth, fi'n credu bod yn edrych eitha neis lan ar y llun fan hyn hefyd. Sa'n credu bod unrhyw beth o'i le a fe fanna. Felly, mae lan i chi le licech chi roi y cod QR. Ond ffordd neis o gyfuno gweithgaredd 1 a gweithgaredd 2 heddi. Right, dyna ni! Diolch enfawr i chi'n ddod. Athrawon, os chi'n postio rhywbeth y cyfryngau cymdeithasol, tagwch fi mewn fel bod fi'n gweld gwaith hyfryd eich dosbarthiadau chi at ysgoldigidol, at Mynydd J. Hashnod athrawon Adobe yw Adobe Edu Creative. Please hoffwch y fideo yma ar YouTube os gewch chi gyfle a newch yn siŵr bod chi'n tan ysgrifo i sianel YouTube yr ysgol digidol fel bod ni'n gallu cadw sesiwn yma i fynd.
Dim byd wrthnos nesaf, welai chi ar sesiwn diwrnod trinau cochion cyn gwylio'r Pasg, a wedyn athrawon, cofiwch fynd fan hyn, adobe.live lessons i gofrestru gyfer yr holl sesiynau eraill rhwng y Pasg a'r Silgwyn. Right, hwyl am y tro, welai chi.